El burro burkino es uno de los pilares de la economía y funcionamiento del país africano Burkina Faso, al lado del ganado bovino. Sus labores se dan en el sector transporte, construcción y agrícola. El burro burkino actualmente se encuentra en estado de protección, no porque se encuentre en peligro de desaparecer, sino más bien debido a que se encuentra en constante acecho por el comercio de su carne, el cual está prohibido por los nativos. El tráfico ilegal se da por la utilización de su carne y piel para la exportación hacia China, pero a pesar de eso la especie no ha podido ser lo suficientemente diezmada debido a la intervención del gobierno de Burkina Faso.